Yang ketiga, Ya. ini memainkannya. Kembali ke saya Anja. Yang keempat, Kalian tahu sudah memainkan Yang- ini kan? harus punya kacamata biar bisa buat video. Yang kelima, Ya, saya Anja. subscribe kalian. Tapi tidak Saya bayar. bermain spinner. Saya akan Oke. buat trik-triknya. Ya, begini Ini trik-triknya ya. trik yang ke-1. Ini trik yang ke-1 ya. Sudah tahu? Ini trik yang kedua. Ini trik yang kedua. Trik kedua saya lupa.